Бүгүн биһиги эспэдииссийэбит диир буоллахпыт дии. Ээ бу туохха Игидэй саамай биир ытык сиригэр Игидэйгэ ытык сир кырдьык элбэх. Ол саамай өссө биир ытык сиринэн бу Дьиэрэҥнээх аатырар. Дьиэрэҥнээх манна былыр 19 үйэ иккис аҥарыттан ыла манна улуус нэһилиэк родовойа буолбут эбит. Үрдэ өр манна родовой буолан турбут эбит. Инньэ гынан дьон манна арааһынай баай даҕаны, отто даҕаны, үтүө да үтүгэн да дьон дьэ оҕо-уруу тиэйдибит, тибилийбит сирэ. Үрдээх кырдьаҕас сиргэ кэлэ олоробут. Дьэ бу сиргэ дьэ бу сахалар былыр Карлович диэн ааттыыр киһибит дьэ бу аан дойду түрк уолаттарыгар үчүгэйдик биллэр Турок буоллун, Афганистан буоллун, татаар буоллун бу Пекарскай билбэт киһи уол кини тылдьытынан билэллэр. Кини манна олорон Дьэ, саха тылдьытын сахаларынан бэйэтинэн аан бастаан кини аҕаламмыт үлэни ылбыт эбит. Дмитриан Дмитриевич Попов диэн бу Ытык Күөл аҕабыыта 1908 биир ыаллааҕы кэлэн манна өлүөр дылы 1996 сыллааҕы дылы Ытык Күөлгэ олорон ханнык даҕаны халбарыйбакка олорон аҕабыттан олорон өлбүтэ. Ити 46 сыл эттэҕэ дөбөҥө бииргэ олорон аҕабыттаан. Бу киһи Дмитриан Уоҕа буоллар аҕа тылдьыт арааһа аҕалаабата буоллар уох булуо этэ дииллэр сүрэхтээхтэр. Тоҕо диэтэҕинэ кэлин кини олоҕун кэлин 20 сылын тылдьыкка анаабыт. Саха тылдьытын оҥорбут. Саха фольклорун хомуйбут. Саха олоҥхотун хомуйбут. Саха өһүн хоһоонун арааһы бары. Ону кини биир Урукку кэпиигэр туох теорийбыт этэ мин саха былыргы араас үһүйээннэрин, номохторун, олоҥхону, тойугу барыта 204 дьон тус-туспа айымньыны оҥостон диэн. Отой икки көтөх буолбут. Манна биэттик кэлбит бу дьиэ быһыылаара Бу дьиэ буолбата орудубуй дьиэ, наахы диэки орудубуй баар үһү. Онно кэлэн дьэ ол кини куруук сааһырдаах, куруук килиэптээх, куруук боростуой былаастаах буолар үһү. Онно киирэн дьэ ол баачыка кэлбитин истэ бу киһи онно таххар буолар чугас. Ону эппит үһү дьэ бу Эдуард Карлович эн тугунан дьарыктанаан диэн. Саха тылын үөрэтиинэн, ону маладьыас диибит. Саха тылын үөрэтиэххэ наада. Саха тыла муора курдук баай, муора курдук дириҥ. Бу мин уонтан тахха буолла кэнники 15 сыл алтаһылыгар саха тылын тылдьытын оҥороотааман ситэри оһохпун. Хаттары кырдьыбыт мөлтөөбүт курдук буоллум. Үлэм да элбэх. Бу баардааҕы таҥара дьиэтин барыта кэрийэ сылдьа үлэлиибин. Онон эдэр киһи маны дьарыгын бэйэн абыраныан, бэйэн араллыйан, бэйэн таттаран барыан диэн. Мин ол уонча тыһыынчага чугаһыыр хара эрэ диэбит тылы хайыы оҥордум, ону эйиэхэ туох буолуо холобур бастакы тирэх буолуо. Онон ону дьэ ылыммыт үһү. Онтон ыла дьэ бэйэтэ таттаран ити туох баар саха үрэхтээхтин барытын тардан Бүлүүгэ тиийэ, Өлүөхүмэҕэ тиийэ баран тылларын үөрэттэрэн ол дьону тоҕуруссан бу барыта аҕа уонтан тахха үөрэхтээҕи тоҕуруссар эбит. Уонна арааһына олоҥхоһуттары кытта арааһына тыл ити былыргы бөлүһүөк оҕонньотторун мунньан тыл суолтатын наар ыйытар эбит. Оннук хаамай дьэ тохтообут киһитэ ким эбит Быргый Иван, кимий диэтэ, ити оччоҕуна охсор аҕатын убайа, аатырбыт сэһэнньит, аатырбыт былыргыны билээччи, олоҥхоһут да туох да буолбатах гынан сир түннүгэ эбит. Инньэ гынан былыр былыр нэһилиэктэтин нэһилиэккэ тиэһэ дьон кырдьан икки араа көрбөт оҕонньору тиэһэ дьон сэһэргэттэрэлэр Быргый Уйбаан диэн аатырбыт киһи бэйэтин кэмигэр. Иккис чэ хаамай дьоҕул бэйэтин хаастылаах курдук дьону дьонтон дьэ ити Егору Егор Минович, Мина уола Дьөгүөссэ диэн ити Дьөлөй уһугар таалалааҕынан уонна ким көлүйэнэн сайылык көлүйэҕэ ити айылгыга киниэнэ. Аатырбыт чээнньик бу Дьэллик Дьэким убайа, Дьэллик Дьэким диэн тастын бырааттаах этэ. Нестеров Иван Егорович эбэтэ Агапия Прокопьевна Андросова диэн этэ. Агапия хаамай ким Прокопий Андруһап кыра кыыһа. Прокопий Андруһович кыыстаах үс уоллаах этэ. Ону кэргэн ылбыта Ыстапаан диэн киһи. Онто бу дьэ тэнийбит оҕолор. Бу эл ороот. Сөп Ити миинэ буола дьэ ол хаамай Бурукокой Андруһов улахан кыыһа Феодосия диэн кыыһы ойох ылбыт эбит ким аҕата Миинэ уола Дьөгүөссэ аҕата Миинэ оҕонньор Ол ылан дьэ ити миинэни төрөтөр, икки аҕас кыыһы төрөтөр. Онтон иккис ойоҕуттан атын оҕоттон быһыылаах дьэллик дьэкими төрөтөр. Ону ол дьэ өлөрүн туһугар оҕонньор, Буркуха оҕонньор хат үөстүөн олорбута баайаҕа сыла баайаҕа эбэ диэһир баар, ол эбэ ортотугар хат үөстүөн баар. Онно олорбут үрдээх ыарахан тыллаах, кэп тыллаах оҕонньор этэ дииллэр. Бу оҕонньор өлөрүн туһугар өлөрү хаалбытын гынна, бээрэ сиэттэрбин баран көрүүбүн диэн манна туохха Дьүлэй уга тиийэн кэлэр. Миинэ буолан ийэлээх аҕалара хоноһото ыл оҕо сиэттэрбин аҕалар этэ улахан уола бастаан көрбүт онтон кыра уолу дьэллик дьэкими көрбүт улахан уола эппит уһуй оҕом Хайдах ээ хараҕа иччилээбитэ, үчүгэй өйдөөх киһи буолсу, бу биһиги Ондуруоптары баппыт, бу оҕону үчүгэйдик тут диир ийэтигэр, Федосияҕа. Оттон дьэллиги көрөн оо буһа хараҕа иччитэ суох, хараҕа үлэлэҥнии сылдьар. Бөрүкүтэ суох киһи буолуо, наар үҥсүү-хасык үөдэн буолсу Диэбитэ оруобуна да буолбут. Дьэ, миинэ уола Дьөгүөссэ аан дойду туох хады дьаххатын барытын билэр сэһэнньит, ырыаһыт, олоҥхоһут, дьылдьыт, остуоруйаһыт киһи буолта. Бу Бекарскай тибээ туох-туохха дьэ ол тылдьытын ити ээ туох сыллаахха хас сыллааҕыта бүтэрбитэ 34 сыллааҕы бүтэ Санкт-Петербурга кыда 1900 хас сыллааҕы барбытай? Кини мантан 18 сыл олоруман барар. Бара. Дьокуускайга 99-ка бара. Ээ. Ээ, кини 1930 сыллаахха дуу бүтэрэр. Почти биэн сыл үлэлээн. Ол бүтэрэн дьэ почетный академик буолар. Булуоххан дьэ ити. Уонна кинигэтин дьэ 13 туомун онно таһаарар. Аан бастаан аҕалаабыт таһаарбыта кини 1909 сыллаахха. Ити бастакы туома иннэ тахсыбыта. Туох баар тугун өйө-санаатын, дууһатын ууран туран үлэлээбитэ диэн кинини хайгыыллар. Онон киниэнэ капитанай, туох даҕаны туорааһын суох, барыта дьон эбэтинэн, биир былыргы интеллигенциялар эбэлэринэн. Дьону билигин биһиги көрүөхпүт мантан. Мин манна билиэтинэн аҕалбытым. Туох дьоннору өрө тутар эбитий? Ону орунар. Бу кэллэ. Долин Пекарскай отута тахон отута билсибит. Аты ирдэттэн эҥин тобулун ыраалар эбит. Бу бэйэтин эҥэрдээх олоҥхоһуттары мин эйиэхэ тэмиирим эрэ. Дьэ, бу бэйэтин бу тугуттан Первый Гидэйтэн дьэ ити туһалыыр Уйбааны бастаан дьэ таба көрбүт. Туһалыыр Уйбаан диэти туһалыыр мэҥэ баара ити. Ол эһэтэ, аҕатын аҕата. Туһалыыр Уйбаан Бу эҥэрдээҕи олоҥхоһуттары барытын куругар анньаммат. Наһаа үчүгэй олоҥхоһут этэ, ити табаарыраптан быдан аҕа киһи. Бу киһиэхэ кини 1898 сыллаахха Дьугур уруһун Көйгө киһи Настааччыйаны оҕолоругар туохтаабыт алҕаппыт эбит. Ол алҕаппытын отойун кэмсинэрэ үһү. Онтон баара ол Настааччыйа ол кэмтэн ыла алта сыл буолан бардаҥаалаһа илик буолан эмискэ. Ону эппитэ үһү: «Наһаа улахан иччилээх тыллаах, илбистээх тыллаах улууттан улуу хоһуту алҕатаммын онон бу мин дьолбун быһа туойан ааспыт диэбитэ үһү, быһа этэн ааспыт диэн. Оннук эппитэ үһү. Онон бу наһаа улуу хоһут алгыыра эттэһэлээннээбит, ону алҕаппат буолун диирэ үһү Өксөкүлээх. Бу киһи олоҥхолоотоҕуна оннооҕор сорох ыаллар Ийэлэрэ эбэтэр эмээхсин мэлэрийэн турар, ону итилээх тоҥхолуур эбит. 35 сыллаахха Бээкэн ититтэн илин кииригэннэ икки дьиэ баар ээ. Ити Кулаада бөһүөлэк ыала диэн аатыраллар. Итиннэ биирэ арҕаа, биирэ илин балаҕаҥҥа дьэннэ Лөгөнтө оруоһун ээ ким Өлөксүөйэп туһалыыр. Итиннэ уолаттарынан олорбуттара. Уонна бэйэтэ уҥуоҕа илин иннэ бу дуудуйа таххара. Ээ, Тэгэйиккэ тахар үрүйэ баара. Итиннэ тумулга иннэ атар уҥуоҕа. Ити, итиннэ ытыктыыр буолан, улуу оҥхоот олор көмүллүбүт сирэ. Дьэ бу саха тылдьытын суруйарыгар бытааттата көмөлөһүннэрбит мин тоҕо уруйдум бу элбэхтэ. Дмитрий Дмитриевич Поповтан тыллаа бэлэми уллан эрэрэ. Мин ол Дьөгүөсэ, Новгородов Семен Андреевич. Ити Болтоҥо урут биһиэнэ аата эрэтэ. Болтоҥо унарыылаах. Иван Николаевич Оросин ити туолуттуу олорбут киһи. Мария Николаевна Андросова Ионова ити хабыллыбытын билээччи. Сокольников Прокопий Нестерович. Сокольников Алексей Нестерович. Ити ким Тэлэгэччи Өлөксөй. Били бандьыыттар өлөрбүт туоха тоҥуйуга кыыллыы өлөрбүт киһилэр үгэнэн кэрдэн. Ол бэйэтэ туспа чээ. Ону ситэргиэм. Кириллин Максим Афанасьевич. Ити Рыня уола Уйбаан диэн баара ити. Ити Маюкун аана туга. Ол эһэтэ. Маастархалы уруктиттан ырыа баара үчүгэй баҕайы былыргы. Бу бу кинини хойон ыллаабыттара. Маюкун аана эһэтэ Маюкун Маюкун аана. Эрин ээтэ, ээтэ. Хата үрдээх кылата истээн. Слепцов Пимен Васильевич уонна кини уола Николай Симонович. Ити улаханнык көмөлөспүт дьон. Слепцов Кузьма Платонович ити өтөхтүү олорбут киһи. Аатта уус, ааттаах көмүс тимир ууһа, мас ууһа, ааттаах муосчут, ааттаах слесарь куоратынан иҥин уһаммыт киһи. Ол өлөрүгэр 10 тыһыынча харчынан хаалларбыт эбит. Былыргы 10 тыһыынча харчы туоҕа? Элбэх. Ити былыргы киһи. Кини үүрбэккэ ыллаах өлбүт эбит. Аатта үрэхтээх аны икки нэһилиэккэ тэҥҥэ оруксуттаабыт. Ити уолба киһитэ, өтөхтө киһитэ. Слепцов Кузьма Плотникович, Слепцов Петр Бонифатьевич. Ити Бонифатьев Харлампьевич үөрэхтээх уола. Ити Ленинградка билигин уҥаатар. Манна кулаҕа оҥороору гынан атаҕынан кураан бу Пекарскай ыҥыран ылбыт. Инньэ уҥуоҕа билигин онно атар. Туох баар научнай үлэтин онно ол баранна билигин саха ити этнограф археолог оҕолор барыта кини докумена архивынан бара үөрэтэллэр. Улахан айдыылаах киһи. Аны Кулаковскай бу Алексей Алексеевич бэйэтэ Кулаковскай Иван Васильевич бу Быркый баар. Аны Кыракозова Николай Викторович Васильев диэн киһи бу Холуудан Матай кэлэ олорбута. Кырако ол уоллаа этэ Виктор Николаевич Васильев диэн. Бу киһилиин кини Ойуун тугура уонна таҥаһа диэн чараас соҕус кинигэни 1990 сыллаахха Ленинградка таһаарбыта. Наһаа интэриэһинэй. Ол киһилиин. Аны Иван Петрович Ойконен диэн Финляндия төрүттээх туох киһи биир киһитэ кэлэн Ленинградтан манна кэлэн хас да сыл үлэлии сылдьыбыта. Ордук Ытык Күөлэ хаһыспыта. Иван Петрович Иван Сой Сойконен. Сойконен. Немец. Уотар, фин. Ненни. Сойконен. Бу киһини бу киһи кэлэн манна хас да үлэлээн ити ким Василий Лукич Сиэнкин баара этэ. Ол Сиэнкин эбэтэ Александра Петровна Хакыева диэн ааттаах муударай эмээхин баар, баар этэ. Бэйэтэ арааһа бу туохтаабыта буолла ааттаах улахан буолуо дииллэр. Сахам ситтэрин аан киниттэн үөрэммиттэр. Киниттэн ити Куома Чааскын эмиэ үөрэммит эбит. Эдэр сылдьан. 34 сыллаах өлбүт бу эмээхин. Туох баар хахат эмтээх 34 оннооттон кини уруттарбыт аан бастаан. Дьэ бу мэнэ эмээххин. Бу эмээхиҥҥэ кини уонтан таххар гына оруйбут. Ону ити сахалыы хоһоон диэҥҥэ баар ааҕарын эрэ түөрт туомнаах, үс туомнаахпын. Ону көрөөрүн эрэ ээ Александра Петровна Татаринова эбэтэр Хакыева диэн. Оннук үрдээмээҕин. Буоту буолан эмиэ бу ити кэлээри олорон уруйдуна бу. Ээ барытын хайа уруйуом. Аны ити дьэ чайытын оҕолор. Бу манна ити улахан ампаарын илдьэ барбыттара. Туоххан да дьиэтин ытта. Ол дьиэтэ бу анараа дьиэттэн киһи араарбаккын оҥорбуттар. Барыта биир үчү. Ээ бу күрүөтэ миэнэ дэтэ. Мин биэм биир улахан манна иннэ хоноотаммын маны оччоппуту туох тиэрэр уоп лоруйдааппын ото биир көрдүүбүн эпэн буолбакка бу дьиэни муустарга ровно хоноотон ити иһин 60 буолаат дии онно бу иҥэ уһуох этилэр төрүт бу хайа да киһи Ханнык да омук айылҕаны да алтыспат айылҕаны гауча таххыбат айылҕаны да сибээстэһэ таабат киһи бу холобура туох диэн ситэ киһи буолбатах дииллэр былыр оҕонньоттор инньэ дииллэр айылҕаны таптыыр айылҕаҕа тардыһар буоллаҕына айылҕа эйигин ханна баҕарар өйүүр эйиэхэ өйөбүл буолар Саамай бу биһи тирэхпит бу орто дойду айылҕата буолар дииллэр этэ. Онон эһэ айылҕаны таптыыр буолан. Билигин айылҕаны дьэ таптыыбыт иҥин дииллэр да айылҕаны да элбэх уоттууллар. Айылҕаны да элбэх оҕурдабыт бары. Айылҕаны туох кыалларынан маһы оту да бу кэстэрэбит. Дьэ бу уйдаан айылҕа. Онон төһөнөн айылҕаны тыыгын, Оччонон эн ол аата туохха олоҕу таптыгын, дьону таптыгын, кыылы-сүөлү таптыгын. Оннук эрэ буоллаҕа бу киһи толору гыналаах киһинэн ааҕыллыан сөп. Сөп дуо? Онон туох барыта айылҕа айылҕаттан тутулуктаах. Олору мин айылҕаҕа таҕыстым да билбэппин бэйэтэ хайта эрэ этэн биэрэр курдук, аһыллан аалаан. Бу аһыллан олоробун. Холобура, диэх курдук. Онон айылҕаны таалтыһар куруук киһи ити көрбөккүт дуо? Өксүлээн хайдах курдук дириҥ эҥсиилээх ити араас алгыстары, ити араас айымньылары уурбутун. Көрүҥ ити Мандар Борис айылҕаҕа просто кыра эрдэхтэн кыыһы диэн хайдахтаах курдук сүдү үлэни толордо. Хайдахтаах курдук дэгиттэр анааҕа. Ини булуохха наада. Сөп дуо? Диэн этэбин. Онон айылҕаны тылгынан эн таптыы оҕустааххын, эккинэн-хаанынан таптыахтааххын.